Bizing ni September 29. Tuni sim ding John a lian 11 a neu 38 pan 44. Jesu nakpitakin kiko-in, Lazarus aw, hong pusuak in, a ci hi. Tua ciangin misipa hong pusuak hi. John 14 a neu 43, 44. Khrist thawhkikna vang. 2023 in kum 24 a pha Buffalo Bills a kimawl Damar Hamlin a kimawl kim lai thakhatin lungtang kisai khawlin hong tuk vat ciangin TV en tuk peng uk teng patau mahmah uh hi. Cidamna lam siamte hangin tualpi sung mahah a khawl lungtang kisai kik hi. Kha thum khit ciangin lamdang takin a sisa a bang Hamlin pen hong nungta kikin tuk peng hong sui kik hi. Pasian le siavuante, zato nasemte tungah lungdam ing ci-in Hamlin in pulak hi. Midangte thangahna ahi dingin hanciam lai ding ngimna nei hi. John 11 ah Lazarus lamdang takin nungta kik hi. Bethany ah Jesu a tun ciangin Lazarus a sih zawh ni li cing ta hi. A sanggam numeite Mary le Martha in thawhkikna le nuntakna ahi sihna a zo Jesu gualzawhna a mu tecite ahi uh hi. Jesu nakpi takin kiko-in, Lazarus aw, hong pusuak in, a ci hi. Tua ciangin misipa hong pusuak hi. Eite zong Khrist thawhkikna tecite i hi hi. Mawhna sungah i si ngei a, tun Khrist sungah i nungta kik hi. Thu-um mite sungah Jesu a thokiksak Kha Siangtho hong om hi. Pumpi sihna i tuah ciangin i tangthu tawpna hi lo hi. Jesu tawh nuntak tawntungna kam hong kiciam hi. Nuntak tawntungna letsong in lametna hong koici piak hiam? Jesu thawhkikna in tha hong koici ngahsak hiam? Pasian aw, na thawhkikna vang hangin lungdam ing. Amen.